Aklı kürek, jılgımın es yenim bar, iman jüzlü perişteli halgım bar. Yerleri aybatlı, kızı sımbatlı, kadir bilen tur söz. Karakalpan ne çırtım bar. Assalamu aleyküm, assalamu aleyküm, keuli imanğa, iyi, mimanğa tolu. Keuli tasa, mehir darya insanlar. Assalamu aleyküm, köptü görgün jası gün, hem jası gündü hürmet etken, jası kişi zamanlaslar. Mineki bugün tarihi bay, toprağı hasıl, baktılı insanlar memleketi bolğan, Turan diyarının gültajı, Karakalpakistanımız day, ullu yelatta. Ulları ösüp yer şirek bulatın, kızları ösüp yel şirep duratın, Peyli altın, jüzü jarğın, toy dep gelgen kasiyetli kalğım, bärşeñs bugün Azizbek hemde Şahnosa'nın baht toyuna hoş gelipsiler. Bugünkü toyımızın yeleri bärşemizge belgili, yel arasında abrayga iye, Polat ağamız yeldin de sırın islep, atalık parzın ötep, uldu uyağa kondurup, yeldi halıqtı, ağayın tosqanlardı, kırbı kırdaslardı jinap, Kalabersi paytaktımızda jaylaşkan ısınday payızlı restoran Tomaris restoranda dasturkan jayıp, jaksı niyet binen jaslar toyun basılıp atır. Ane ısınday kuanışlı toydun mimanımız. Demek kaderli mimanlar, yendi barışelerimiz orlarımızdan turup, siz binen bizde ısınday Tomaris restoranda didarlaştıruğa sebepşi bol batırgan baktılı jıplı. Azizbek hem de Şahnosa'nı özlerinin en kuanışlı mağırtlarında ömüründe bir mertep olatın bakıt doyunda bärşelerimiz orlarımızdan turup kol şapılağlardı urup jaslarımızda toyxanamızga mirat etemiz. Marhabat! Jaslarımızga bir şirayılı kol şapalaklarda kalk koyam simimallar. Rahmet. Al endi barşa dostlar, toyumuzdun aziz konakları orın orlarınızga oturup jaygasanız boladı. Kelip atırgan konaklarımızdın ıstausılıp atırgan jok kelgen konaklarımız ağızlaşın alıp almasın dasturkan atırapına jaygasıramaz. Өйткені Алла Таланың бізге ынам еткен насиметлері тартулы тұр, дәстүрхан атырапына отырып жайғасып алайық. Ондан соң тойымыздың басында естілетпе ата-аналар сіздерден де ілтимасымыз кішкене балаларыңызды, қызларыңызды, жанларыңызға алып отырыңлар. Өйткені бұл сүннет той емес, годик емес, жастар тойы. Соның үшін ілтимас қоғырақым балаларыңызды тойға алып келгеннен кейін жанларыңызға алып отырайық. Давам еттіреміз, минет пенен қайнап өмір қасаны, тынышлықта жеген наның мазалы. Басланы жақ той тұманның басары, бұндай жұртқа қияш күліп қарасар, тыныш елге той тамаша жарасар. Және бір мәртебе ассалаумалейкім, тойымызға жиналған әзіз мималар, қадірлі қонақлар.
Hoş gelipsizler, kelgen kademlerge nur jonsun, toylar toylarga ulaşsın. Kişkene şağıraktın baktı, ülken memlekettin baktı deydi. Jaslarımızın kütörü batırgan şağırağı, arısın esibeli, mol devletli, Республикамызда үлгі беретігін, жақсы, құдіретлі шаңырақ болғай деген жақсы ниетлерменен. Енді осындай ажайып салтанатлы жастар тойын ашып беру үшін, жастарымызды дүнияға келтірген ата-аналарын, үлкен қуанышларға бөленіп отырған жасы күндерімізді, құрметпенен ортамызға мәрәт етіп, өзлерінің жақсы тілеклерін білдіріп, салтанатлы кешемізді, салтанатлы тойымызды ашып берулерін ілтимас етіп қаламыз. Ортамызға той иелері Полат ағамыз бенен Роза апамызды шақырамыз. Құдасы, яғни Шахнозаның әкесі Шыннасар ағамызды ортаға келулерін ілтимас қыламыз. Солармен бірлікте Шахноза тарептен апаларымыз бар. Гүләйім апамызды, Алтын апаларымыз ортаға келейік. Әмде той иесі Полат ағамыз тарептен Жасылгүн апаларымыз бар, яғни жеңгелері Гүләш апамызды, Жақсыбике апаларымызды мәрәт етеміз. Әмде жасларымыздың мұрындық атасы, мұрындық апасы, Мұратбек мұрындық атасы, Замира мұрындық апалары. Мархамат ата талған жасы күндерімізді құрметпенен ортамызға мәрәт етіп қаламыз. Әлтімас, ата аталған жасы көндер қолдан келгенше ертелі ортамызға жиналудың әрекетіне тек уақыт кетіп атыр ағайынлар, туыры той өзіміздікі дегенменен уақыт Алла Тағаланікі, ресторанның да уақыт шекленген, соның үшін тойымыздың көпшілік бөлігін мейман күтуменен емес, ойын сауқыларменен бай қылып өткізейік ағайынлар. Ата талған жасы күндер ортамызға келек, және бір мәртебе естетіп өтейін, той иесі Полат ағамыз, Роза апаларымыз, құдасы Шыннасар ағамыз, әнде құда тәрептен Гүләйім апамыз, Алтын апамыз ортаға келейік. Полат ағамыздың жеңгелері Гүләш апамыз, Жақсыбике апаларымыз ортаға жиналамыз, әнде жасларымыздың мұрындық атасы Мұратбек мұрындық атасы, Замира мұрындық апалары. Әлтанас тезірек ортаға келіп, тойымызды бір ашып беріңдер. Тезлетек жасыл күндер, тезлетек қанеке ата талған жасыл күндер ортамызға шығайық. Енді бір жасылар тойын бір ашып беріңдер. Енді тойымызда жасыл күндеріміз баршылық көрсетемесін. Енді біздерді тілекке шақырмады деп өкпелемеңдер, тұр түсінесілер. Қазір мынау жасылар тойы. Енді бұл жасылар тойында көпшілік нелерімізді, программаларымызды жасылар бап өтеді. Енді тек қана тойымызда бір жасыл күндер қысқа жасы өздерінің тілегін білдіріп, тойымызды ашып берсе. Ұл болсын апамыз құда тәрептен. Құда тәрептен Полат ағамыз, Алтын апаларымыз ортаға жиналамыз. Арқан бер жағына өт тұрсаңлар болады, кеңдер жасыл көндер. Алдылау жақылақ. Енді мынандай ортада көп жасыл көндерді жинай бермейік ағайынлар.
Tuğra hemmingde tilek, jaksı tilek, bırak degeminen köp uaqtta alıp ketpesin. Özü kısa uaqt, jaslar toyum bir saz sohbetler menen, koyun zauqlar menen baygılıp ötküzeyik. Endi men keşirim sorayman, jasıl günlerden bir qaytara bir tügelilip alsam. Polat ağamız toy iyesi bar, Roz apamız bar, Şın Nazar Kuda bar, Murat Bek Murundu'a da Samira Murundu'a apalar bar, Gülayim apamız Kuda Tarep'ten bar, Altın apamız. Altın apamız var mı, yok mu? Var mı sanız var? Gülaş apa, bar, Jaksıbik apa. Bol da ne? Rahmet. Kadırlı mimallar, toyumuzdan kadırı belensiyeli konaqları atat alğan jasıl gönderimiz ortamızda jinalıp boldı. Endi jaksı tileklerimi bildirip toyumuzda aşık dep jarelap beredi. Ullu bolsan basından dәулетin şaşıp durar, kızlı bolsan jennetin esigi aşık durar. Ullun senin ırpağının turağı, kızın senin jennetinin şırağı deydi. Мінекей бүгін бірі ұл өсірген, бірі қыз өсірген, екі шаңырақтың асқар таулары аталық вазипасын атқарып, бірі ұлын үйлендіріп, бірі қызын ұзатып, құда болып, нан сындырсы құда тамыр болып атырған жасыл күндеріміз бар. Той иесі Полат ағамыз, құдасы Шын Назар ағамыз. Ағалар тойлар оң болсын, ұлдар қыздар бақытлы болғай, алдыларыңызда аман болғай. Осы жасылардан қандай жақсы ниет етсеңіз, лайым Алла Тағала ниетлеріңізге жеткізгей. Құда мың жылдық, күйеу жүз жылдық дейді қарым қатынасыңыз мәңгіге болсын. Қай ұсы қосылып атырған екі жас екі жақты бір жақсы қатынастыратығындай көпір вазипасын атқарғай. Келген қонақларға қош келдің қонағым сапа келіпсең деп тойымызды той иесі Полат ағамыз құдасы Шын Назар ағаларымыз басылап береді. Ал мималлар болса бір қол шапалақларды қағып қош әметлеп қоямыз ағайынлар. Assalomu alaykum, hurmatli mimarlar. Men sebepçi men balam Azbek menen kelim Shahnozan toyuna jinalıp oturgan ekensiz. Mayim so toyları toylarga ulaşsın. Su jasar baxtlı bolsun. Öngöy özkey tö bir şaqası mıñ bolgay. Oylagan armanlarına jetkey. So baxtlı bolsun. O xizmetleri buyursun eki jaqqa da teñdey. So toylar toylarga ulaşa bersin, baxtlı bolsun. Assalomu alaykum, hurmatli xalayiq. Men bugun Polat ağam yerga dasturimiz aytib qo'yib o'tir ekan. Sebepchisi mana ikki jas. Xudoim qo'shilib o'tirgan ikki jas baxtli bo'lsin. Bir ulkan yelni yelovli xalqina qalovli kelin kuyov bo'lib yetsa bersin. Qanday deymiz? Doim ikki jas baxtli bo'ling. Baxtli, taxtli Ülkün şaharak kop jetse berin. Rahmet, bir şirayla kolla kuatla kol şabalaklardı kalk koyamız ağayınlar. Ata razı, kuda razı deyittana kalkımız. Ağalarımızın bildirgen jaksı tilekleri kabul bolgay. Köptü görgün jaksı günleri aytat. Jaksı sözge de, jaman sözge de, perişteler avmin dereken. Ağalarımızın bildirgen jaksı tilekleri, perişteler kulağına şalıngay. Тілеклерімізді дауым еттіреміз, демек ендігі тілегімізді қуанышы қойнына шексіз. Жасыл күн апаларымыз, аналарымыз бар, той иесі Роза апамыз бар, Құда тәрептен Гүләйім апамыз, Алтын апамыз, жеңгелері Гүләш апамыз, Жақсыбек апаларымызға оң босын айтамыз. Ұлылар қыздар бақытлы болғай, ләйім хәмеше сілерді қуантып етеклеріңізді ақылық, шаулық, қулықларға толтырғай, ләйім аналарымызға қанша алғыс айтсақ та аз. Қыз жауанға жүзік бергім келіп тұр, жеңгейлерге қызық бергім келіп тұр. Аналарға не бересең деп сұраса, жүрегімді үзіп бергім келіп тұр. Бір ажайып қол шапалақларыменен, аналарымыздың той тілеклеріменен дауым еттіреміз ағайындар. Бірінші жасыл көңіміз қайдан басаймыз? Мархамат апа. Құрметлі құда-құда ағайлар, қойларыңыз оң болсын. Екі жас бақытлы болсын, үбірлі шүбірлі болсын, өздеріне өніп өссін, қызметтері екі жаққа теңдей бұйырсын. Құдайым ендігі жылы бір әлла тойында отыру несіп етсін. Және бір мәрте екі жас бақытлы болсын. Міне құдағайлар, жастар бақытлы болсын, құдайым өздеріне өніп өссін, алдыңызда аман болсын. Ендігі жылы әлла тойына келейік, құдайым Алла несіп етсін, әмеңізге оң болсын.
Hürmetli halkım, mine bugün bizim balamızın oğlu oğlu toyuna jinyalıp oturgan eken. Mine bugünkü qurup oturgan şağarağı oğlan bolsun. Qutlu bolsun, ömirge atamızın qademleri qutlu qadem bolsun. Eki jas baxtlı bolsun, özlerine önüp ösün. Nen ne etken bolsa niyetlerine jete bersin. Alımızda aman bolsun, özlerine önüp ösün. Qudayım baxtlı şağarak bolsun, solardın qoanışın mertebelerin körüp bizlerge nesip ete bersin. Halkımız aman bolsun. Hamme toyga kelgenlerge rahmet. Toydan toyga oynap kirip jete beriz. Ata-anasından bir meyirman perzenter bolsun. Halk altında özünün bir dәулетті perzenter vazifesin atkara bersin. Kelecekte şağaraqları bekem bolsun. Baxtlı bolsun Qudayım. Assalamu alaykum, hürmetli mehmanlar. Bizdin toyumuzga hoş kelipsiz. Bugün ne 2 jastın baxt toyun toylaydı eken biz. Daim olsa 2 jas baxtlı bolsun, öbürlü şübürlü bolsun, özlerinden ösüp önsün. Ata-analarının bir arman etkenindey kelin keyeuler, ul kızlar bolup jetilsin. Daim mına okuların jaksı okup bitirip, özlerinin kasıbının kamalın tavıp, bir ülken şağarak bolup jetilsin, etlekilestik bildiremen. Hamme usunday toyda qatnaşqaymız, toyda görüşkeymiz. 2 jas baxtlı bolsun. Assalamu alaykum, aziz qonaqlar. Мен себепші болған не балам менен келдім. Құрбатқан шаңарағы оң болсын, бақытлы болсын, ата-ананың алдында аман болсын. Сол қызметі бұйырсын, Құдағайларына да рахмет, келіп жатырсыз. Рахмет сіздердің тойларыңызға да, үйленіске тойларға барайық. Рахмет. Бақытлы бол. Рахмет, саламатлық тілейміз. Аналарымыздың шын кеуленен білдірген жақсы тілектері қабыл болғай. Өзі біздің мұсылманшылықта әр бір жақсы істің басы сондай жақсы тілектер менен, дуалар менен басталады. Ағаларымыздың, апаларымыздың берген патияларының ләйім шарапат тигей, жасларымыздың көтеріп атырған шаңырағы дәулетлі, мәртебелі ел хауыс етеді ғындай шаңырақ болғай. Тілектерімізді дауым еттірейік. Келін күйеу бұл өмірдің жас күні көп болғай деп жадыраған жас күні. Ғамқор болар ата-анаң сияқлы, мұрындық сайлау еліміздің дәстүрі. Сол айтқандай, бұл дәстүрге алайық, мұрындық ата сапасы Мұратбек пенен Самираларды орталау шақырайық. Екеуіңіз екі жаққа кетіп қапсыларға орыс қолмадыңыз ба әйтеуір? Ал тойларам оң болсын, ұл қыздарам оң болсын. Марқамат жастарға деген той тілектеріңіз. Ассаламу алейкум баршаға. Әзізбек балам, қызым Шахноз, құрып атқан шаңырағыңыз құтлы болсын Құдайым, мәртебесі бәлент болсын, денсаулықтарыңыз бекем болсын бірінші орында. Со, жақсы бір жұмысларға орналасып, ел халқымыздың белгілі бір кәсіпкері, келін күйеуі болып жетіскейсіз Құдайым. Дайы, шек, сіздерге оң болсын, ағайлар баршаға, ел халқы жинап, сондай ас беріп жатырсыз. Елейт, балаларымыз бақытлы болсын, өбірлі шөбірлі болсын, өзлеріне өніп өсіп көбейсін. Сонда жақсы күндер әмеге несіп етсін ағайларға. Ассаламу алейкум, той мейманлары, қош келіпсіз. Балам Әзізбек, қызым Шахноза, сіздерге бақыт тілеймін, бақытлы болын. Денсаулығыңыз бекем болсын, сол құрып жатқан шаңырағыңыз өздеріңізге оң болсын. Сол бақыт тілеймін, бақытлы болын. Рахмет, саламатлық тілейміз, көп тілегі қабыл дейді. Халқымызда сондай бір ибараттық сөз бар, қырықтың бірі қыдыр дейді. Бір тілек қабыл болмаса, бір тілек қабыл болар екен. Қуаныш иелері жасы күндеріміздің білдірген жақсы тілектері Алла дәргайында қабыл болғай. Тойымызды ашып берген жасы күндерге көп-көп миннеттаршылығымызды білдіреміз. Енді мұрындық апасы, сіз барып қызыңыздың бетіндегі ақ жаулықты ашып қойсаңыз болады. Жасы күндер сілерім ұл қыздарыңыздың жанларына барып, маңлайларынан сүйіп, ақ патияларымызды беріп қоямыз. Екі құданың басшылығында. Мархабат, тойлар тойларға ұласын. We'll be right back.
son atanlar ketip olmayınızsa bir yeselikke sürütke tüs koyamız. Toy özgü ömürde bir mette boladı. Üstünde kuanıştı mağırtelerin yeselik. Atanılar ol kızlarımız binin yeselikke sürütke tüs koyamız. Саламат кылыңыз. Сене келсекке сүрөткө түшүп болгон болсок, жасы күндөрүбүзгө көп-көп мүнөттөр чыгымызды билдиребиз. Анде өз горларыңызга мират этип калабыз, бирок энди эки куда анде Розапа перзентлериңиз менен биз өз алдына сүрөткө түшүп коёк. Анде Шахноза тарептен бир Гүлайым апамызга яки Алтын апамызга өз алдына бир сүрөткө түшүп коёбыз. Башка жасы күндөр орларыңызга отуруп жайгасаңыз болады. Энди ортада көп туруп тура бермейки жасы күндөрүм сам жас басымыз менен ордуларыңызга мират этип калабыз жасы күндөр. Атанылар көп-көп мүнөттөр чыгымызды билдиребиз. Энди орларыбызга отуруп жайгашып алайык. Ал келин күйөөлөрүбүз Азизбек анда Шахноза, силерди де силер үчүн жайылган шырайлы кылып гүлдөр менен безетилген шахана дастырхан атрапына барсаңыз болот. Болмал Мырзакович. Рахмет. Аркамат келин күйөөлөр орларыбызга барабыз. Анде уақыт алмайық, үсі жерде Азизбектің шораларынан бір жігіт келінге столы алдында тұрған шампан виносын ашып, атып, шырайлы қылып лента байланған екі стаканға құйып даярлаймыз. Азизбектің шораларынан бір жігіт. Анде ашыған менен жеңгемнің тойында лентасын қияман деп даярланып келген Азизбектің кішкене қарындасылары, інілері болса ортамызға келсін, қолында қайшысы бар лента қиятығын кішкене балалар, қызлар ортаға келеміз. Вай, орта үйілді ғой, кең бол, күшеді бір қатар отырып алыңдар. Қане жорас шампанскийді ашамыз. Рахмет бо. Тарсанда ұлыма майда шиді қамай бәрмеп бердіңіз бе деймен, я? Ай, салават басын, шампанский ашылды. Ішілен көміш ашылды. Енді ана, нелерге құйсаңыз болады, жорас құрық ортада сілік тұра бермек қойыңлар. Келін кеулер қолларына лента байланған стаканларды аламыз. Дыққатымызды ортаға қарай бола. Бұрамыз кішкене періштелі қарындасыларымыз бар. Тайырлап келген тақмақ тілеклерін тыңлаймыз. Бірінші мына орысша бастайды күн ғой, мына бірінші мына қыздан бастайық. Атың кім? Сахиб Жамал. Сахиб Жамал, мархамат. Здравствуйте, уважаемые гости, уважаемые брат и любимая сноха. Поздравляю вас сегодня с
с днем свадьбы Иры. Желаю вам много радости и любви со свадьбы. Со свадьбы буду рад поздравить. Қол шабалақ. Бұны қинай берген жүк өзіңе қайтып қоя қойсаң болады. Қап соны. Ал қане мына қыз. Тумарис. Аха, Тумарис. Нешеге шықтың? 6-ға. Ай, молодец. Тақмақ бар ма? Қане естеміз. Ақ көбелек боламан, гүлден гүлге ойнаман, жаман жарының ерке қызы боламан. Мен өремен барман, қолыма қашаламан. Дайым менің кішенім бақты ойнашаман. Ай, молодец, көйлегі, мощный екен әне. Мына қыздың прическасы қодадан мощный екен. Қане, атың кім? Мунира. Мунира. Қане істеміз? Мен бараман, бараман, қолыма қайша аламан. Кішен мені ашағамның бақыт тойына ашаман. Азиз ашаға, шахнос кіше бақыт тойыңыз құтлы болсын. Ой, молодец. Мына қыз? Бибінара аттым. Аха, қане тақмақ болса естеміз? Мен бараман, бараман, қолыма қайша аламан. Ажаған ең кішемнің бақыт ойын ашаман. О, ашсаң, ашсаң, құлақты жырттайын деп қой сен. Ай, салым, бұл дауысы бұлай қарап таярлап қойыпсыз ба деймен, қатты шығатында. Мына қыз айта ала ма? Атың кім? Дифия. Аха, қане тақмақ айтамыз? Мен баламан, баламан, қолыма қайша аламан. Ажаған мен кішемнің бақыт ойын ашама. Ой, нұнайым, бір көплет айтаман деп неріп шығып қалды ғой мына қыздың. Саламат болсын. Ал енді онда барып бәсілеге мощный қосып қойып береміз де, ойнап барып лента қиямыз. Жақсы ма? Кеттік қане. Ола! Қызым, менің айдай қызым, маған ұқсыр көзім. Қылықларыңнан мап-мазам қызым, менің айдай қызым, маған ұқсыр көзім. Қылықларыңнан мап-мазалым. Ерке қызым еркелеген жарасады саған жаудырған көзіңде сенің папа деген сөзіңде сенің еркелеген жаным қызым. Рахмет. Әгі лен тағылған болса келін кеулер сілер қорларыңызға отырсаңыз болады. Азизбек әнді шақын олса кішкене қызларменен бір екі кадр фото суретке түсіріп қоямыз. Ондан соң кішкене қызлар да ата аналарының жанларына барып отырса болады. Қадірлі меймандары көріп тұрғаныңыздай жас үлкендеріміз өздерінің жақсы тілектерін білдіріп тойымызды ашып берді. Енді келген меймандарымыздың диққатына қалған тілектердің барлығы стол атырапында айтылады. Сілер беймелел қорларыңызға отырып тілектеріңізді білдіре бересілер. Бүгін тойханамызда қызметте көркемөнеріміздің ғажайып талант иелеріменен біргелікте республикамызда көпшілік тойларымызды осындай шырайлы сыпатлы түсіріп отырған профессионал студия Моно Лайф студиясы бүгін тойханамызда қызметте. Қала берсе сондай фантазиясы кішілі фотограф ұзы Умырзакович фотохаус қызметлеріңізде. Әне сол студия жігітлері әр столдың жанына бар бір екі мейманға тілектілерді беріп шығады. Әр столдан бір екі мейман тілек білдіреміз, басқалар сол тілектілерге қосылып отырамыз. Сауға саламлар болса келін-кеулерге қосықлар қойын зауқларының уақытында апарып тапсыра бересілер. Әкелген сауғаларыңызды сатып барыс қалып қоймайды, бір оператор жігіт сол жерде тұрады. Сілердің апарған сауғаларыңыздан фото құлласы бәрше әрекетлерді камера арқалы сәулелендіріп тұрады. Және бір мәртебе еселетіп өтейін, әсіресе құда тілептен келген меймандар біраздан соң сауғамыз бар еді, біздер қашан тапсырамыз деген түсінбеушілік болмасын, ортада ұлы тілек болмайды ағайындар. Тек қана интервью сұхбатында стол атырапында айтылады тілектер. Сауғаларыңызды тапсыра бересіздер. Демек ортаны жинап алсаңыз болады. Тойымыздың ғажайып мәуірлерін көлдің жарасығы ғаз, тойдың жарасығы саз дейді өзіңе жайып қосықларының әмеді үшін көргі мүнеріністің жас талант иесі Амандық Жеткербаев қана өтті көреміз.
Arkalat, özünün aşayıp kosuklar menen. Töyler töyler kalasın azim arhamat toyxanamızda, berşi mimalarımızda, hürmetlerine toyxanamızda, amalgan saslarımızda. Basandır kulağım sizde. Töyler başlayı yapamalık olsun, berşi mimalarımızda, oyun sağlıklarımızda amel edeceğiz. Özümde kurdum bek özünde Tan kalıp oturman sesimge Bir sonra okildim bir muhabbat Balalık kalmadan kesinde Tuğulup ötsek de bir yerde Hıyalım bölünüp sen gülge Sen ağıldan kuşup kekin son Ben aşıkım boğutan ben gülge Hey kutay kutay yao nesi bisi kosarao Baladay kız sesimin sende bir şasarao Hey kutay kutay yao nesi bisi kosarao Baladay kız sesimin sende bir şasarao Kaladan kattım da teninde Bir kelip görmedim yerinde Ağılda tuğğan apatız Bola gör ağıldım kelene Kaç yazsam yeter mi özüne Sayalar köp şığar özünde Yeni bilsem seni süyüpen Şürekim en taza kesinde Hey kutay kutay yao nesi bisi kosarao Baladay kız sesimin sende bir şasarao Hey kutay kutay yao nesi bisi kosarao Baladay kız sesimin sende bir şasarao
oyunda armanlarım söz. Tatlı günlerimde kızgınak seni süyür yedim ben. Siz bedin de canım, siz bedin de. Yüzgün zamanlardan seni sorayman. Akkan sulardan da seni sorayman. Gelirken bir yoluna karayman. Muhabbatım benim, muhabbatım. Yüzgün zamanlardan seni sorayman. Akkan sulardan da seni sorayman. Gelirken bir yoluna karayman. Muhabbatım benim, muhabbatım. Akkan sulardan da seni sorayman. Gelirken bir yoluna karayman. Muhabbatım benim, muhabbatım. Yüzgün zamanlardan seni sorayman. Akkan sulardan da seni sorayman. Gelirken bir yoluna karayman. Muhabbatım benim, muhabbatım. Şikarası barma, tir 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 orası mekanma, şalgız yarım anda, ya basması barma. Müzik
yeter mahabat çırkın solay. Özündey suluğdu kara tuğunge ınay. Şürüftü jaldağan qazayıpsın özün. Kildesimiz, ündesimiz, şanım kalay. Menimden birge biyle, keremet küngülgeyle. Aşık bop kaldı şürük, asık ba janım meygir. Kalıgın tatlı balday, kız kalda kısın kanday. Özümdü kaldım süyüm, özümdü kaldım balday. Махабат чиркин шоқтай. Оу, өзіңдей қылықты перизат гүлде шоқтай. Жүректі жаулаған қажайыпсың өзің. Жұлдызымсың шақырған жаным оттай. Менімен бірге бейлі керемет көңілгейді. Ғашық боп қалды жүрек, асықпа жаным мейгін. Қалдығын тәтті балдай, қызғалда қызғандай. Өзімді қалдым сүйім, көзімді қалдым алмай. Осы давам аттырамыз той иесі Болат ағамыздың қарындасы Зайтон апамыздың үрметіне қосыларымызды давам аттырамыз. Мақсым қызы Зайтон апамыздың үрметіне. Сәне сен осы бір тойдың, сені үшін қыздаша мұдны болдым, мұдны болды. Жоқ деме көріктім, сүйіктім десем, қасыма келші жаным ау десем, сүйіктім десем. Жолтыр көйле, жарасым үстіңі құдаша мұшны жайғаны сөйле. Жаныңа барсам қалай кетеді әдемі бейле. Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған кейде. Жолтыр көйле, жарасым үстіңе құдаша мұшны жайғаны сөйле. Жаныңа барсам қалай кетеді әдемі бейле. Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған кейде. Я тебя люблю, если ты хочешь, Сахина куплю, Сахина куплю. Худаша оңаша сөзім басаған, сүйемін өзіңді құлақ салмаған, сен шымаған. Жолтыр көйле, жарасы бүстің худаша мұшны жайғаны сөйле. Жаныңа барсам қалай кетеді әдемі бейле. Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған дейді. Жолтыр көйле, жарасы бүстіңе құдаша мұшны жайғаны сөйле. Жаныңа барсам қалай кетеді әдемі бейле. Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған дейді. Ай-ай-ай, хайя, сұрларыңнан кет аға жия. Сүйгендерге беретін мия, қайда сол тәтті кездер ай. Ай-ай-ай, хайя, талымнан таусылмайтын сия. Тамаша біздің ностальгия, қайда сол тәтті кездер ай. 93-тен 94, 95-тен өскендер, 96-7-ні бастарынан кешкендер. 98-9-да соларын ескендер, солыр шақтар қайда. Күндіздіңі қасынтен кешкәлі. Олаттың жені Аликтің атына үшанс бар. Телевиза, пешта менге тоймайтын, сүйтір бір арманға жетудігі ойлайтын, солыр шақтар қайда.
Миманы, Болаттың жені Алектің атынан. Ай-ай-ай, хай-я, қаламнан таусылмайтын сия, тамаша біздің ностальгия, хайға сол тәтті кездер ай. Ай-ай-ай, хай-я, суларыңнан кет баға жия, сүйгіндір иберетін мия, хайға сол тәтті кездер ай.
kaydasın, kumul derin jaynasın. Şarttan ayık bərimiz, şarttan ayık bərimiz. Şarşama tek şarşama, ayak kolum tansada. Şulkınıp bir beyleyik, şan çıkarıp ortada. Şarşamay şarşamay, ayak kolum tansada. Şulkınıp bir beyleyik, şan çıkarıp ortada. Selamlar dostlarımızı, aziz dinleyicilerimizi, Madiyar Bey'inizin atanan dostlarımız Şanay'da. Aziz dinleyicilerin atanan Madiyar Bey'inizin atanan. Ментом гиктом архтап жёг, я не больной. Отстань, ты не доживёшь до утра даже. Всю грязь выкину здесь, пора уже. Нет, это бред, ведь ты под опекой демона. Неосознанно всё делаешь шаги, реагенты, чекни глаза. В кармане пятка и пятка, толпа. Все злые, будто бы учили слизерин, тизери. Надо бы по-быстрому отправить визеры. Полный фильм хотим по телевизору. Мало было нам, не хватило тизера. Расписанные планы на стикерах, не призеры. Ризлы за маски, рёбаный под сигарет. Суровые гризли, убили конфет. Забыли сентименты, притупили логику. В кармане только пять, на ход ноги. Мы с тобой не просто куча биологии. Мы с тобой довольны, веки под свинцом, без паники. Если углубляться, то помимо анатомии. Сегодня познакомились с ботаникой. Aziz dinleyicilerimizle Madiyar Bey'inizin atanan hoşlarına sesler. Madiyar Bey'inizin bugün söylerimin ekibiydi. Kimiyetti dikili firmdı tek tikilir kureti birin tinge etkili dikinmeyin. Öskün yerinde gileyim kol koyun kul deneyin. Sözümde kaytalık bükül el. Mende bəri jaqsı kalıptı olan baksı. Bugün keşkine sen de bağırpayın bastı. Bizde çift hap hule jaspın. Хули кетік бәрін таста. Сондықтанды Қазықстанда бір ғана банда. Бұл қазақи пропаганда. 5000 қалтамда қайдан тапсамда. Сенің қалаңда шайқалады орыннан. Сағанда орын бар. Армандар орында соңда. Сенбегендер сорындар. Қалтамда тек қана 5K тоқта. Programın sözcüsü klas dostlarının atınan Sapor Şahnoz'un adına bakmak. Sözcüsü klas dostları Sapor Şahnoz'un adına. Гашек, ящик, миллер, барба, нагоняем, выпить на сегодня, ты их киллер. Ты их за мой счет, отправь их за мой стол. Пока суки в тихаре в уборной делят колесо. Sizce dostlara Sapor Şahnoz adına.
561 Spar diyesi maşinanız çeke olun soranı vardır. 561 Spar. Rahmet. Salamat kılayınız. Oynağın ayak kollarım salmasın. Al endi mimarlar ortana aşı olamış. Şene bir mert ayet ödeyim. 561 Spar diyesi maşinanız çeke olun soranı vardır. Ortana aş olamız mimarlar, orın orlarımızga oturup jaygas olamız. Toyxanamızdan aç sovqatlar tartıldı. Aç sovqatlardan jep, şay sulardan içip, jaqsı oturup jaqsı demalınlar, serge joqarı keyfiyat tileymiz. Bugün toyxanamızda tartılgan bir-birine şıraylı mazal tağamlar, ajayıp qosuqlar, qızqarlı mäwürtler. Bulardın barlığı sizler için, sizler jaqsı oturup jaqsı demalsanız, biz özümüzde şida baqtılda besaplaymız. Енді Розапа ресторан жігітлер торт кесетін пышақ тарелкаларда келіп даярлап қоямыз. Розапа ортаға келіп кетейікші. Қыз тарептен Гүлайым апамыз, ямаса Алтын апамыз, бір жасылған апамыз ортаға келіп кетейік. Бүгінгі тойымыздың себепшілері бақытлы жұпылық, Әзізбек, әмде өздері. Шахносалар торттың жанына келеміз, сәмде қол ұсласып шырайлы қылып тортты кесеміз. Bugün sizlerden tarihi kuvançlı günlerinizin biri, ömürünüzde bir mette bulatığım bakıt toyunuzu dayırlangan, toyumuzdun en şıraylı masalı şahana tağama, torttu, gelin geuler, kol ıslasıp kesemiz, hem de iki tarelkağa salıp ortağa alıp şıramız. Gelinler, ortağa gelemiz, Polat ağamız, Roz apamız, Şınnazar ağamız kayda. Kudası Şınnazar'a ortağa gelip gitik. Ja, Altın apamız bulama, yamasa Gülayım apamız bulama. Ortağa duramız, perzentlerinizin kolundan torttan damdat kızdırayık. Polat'a kudağı da, kuda. Kudağınızı alıp çıkınız. Dek tortlarda kesken bolsa, kolu gül, restoran jigitleri, kelin geldiğinizin kollarına şıraylı kılıp, eki tarelkaga salıp alıp beremiz. Ortada tek ja, apalarımız, gelin, sınavında turup alamız. Keldi o, Şınnazar aga, gelin, ortaya gelip gitek, kuda, geliniz. Akem Asqar tavım, mehir bulağım, anam mehir bulağım, deydi. Gelinler, atanlarga, Torttan dam tatlısı. Bu yandı navanda bir katar oturduğun ilaç var mı? Bir katar olayıp o anne. Enşa Roz apamızın özüne kıyıp kaldı. Roz apa, Roz apa kim? Kim gülür aldığa jaklayımız kimiz? Demek az birinci şahnosa siz Polat ağamızga, Roz apamızga torttan dam tatlısı ramız. Al Azizbek siz Şınnazar ağamızga. Gülaş apa ortağa gelip gitik. Ondan sonra apalarımızda bir jettir. Merhamet, kelin birinci basılan. Kel, adla jağılıp durak, toy yiyeler. Nazerimizde kelin güvenlerge karatay, perzentlerimizge karatay. Merhamet, keova, Azizbek, Şınnazar ağamızda torttan jegizemiz. Janda turgan kinen apamızda. Әкем Асқар тауын, беккем қорған ол. Анаң мехрі дарьян тасып тұрған ол. Хадал перзенті боп ата анаңның, көзіне нұр, беліне хәл дарман бол. Қартайғанда шады қорам дәурам бол. Ләйім, перзентлеріңіздің ардағында болғайсылар. Енді орын алмасамызда, аха, Şahnoza siz, Şınnazar ağamızdan maslan, Azizbek siz, Polat ağamızdan maslan. Ләйім, перзентлеріңіз, хәмеше ұсындай ауызларыңызға ас салғай. Олыма, рахмет. Енді мынандай, келін кеулер, сілерде бір-бірлеріңіз, сіңіл әбілеріңіз кем асалы ас салыңлар.
Ömürlerin size ısınday torttay masallı tatlı şirin ötsün. Rahmet, jaslarımızın jıplığına gözsemesin. Endi, men kolundağı tortlardı alayında bir tortu Rose apamızğa bereyin, bir tortu Kuda Tarep'ten bul ap Altın apamızğa bereyin. Eki kudagay bir bos stol tavıp alında, sütse yerde bir torttan jep bir ösük aytıp keulde körip ötüp kuderip otura beriñler. Rahmet, salamatlıklarımız jasılgandar korlarımızğa barıp otursañız bolat. Kelin keuler, sizler de öz korlarımızğa barıp jaygasamız. Kalgan tortlardı restoran jigitleri kelgen bärişi meymanlar ларымыздың алдыларына тарқатып шығамыз. Ең бастысы кішкене балаларға қоймасын. Өйткені айтады байталлаға қымыз бер, барсаң қаруға айтады. Тамақ берсең балаға бер, дүйім жұртқа айтады дейді. Ертең айтып жүреді. Енді ана Света музыканы өшіріп жіберейік шаман. Енді мынандай меймандар, тойымызда бақытқа біраз өзгеріс кіртеміз. Той болғаннан кейін кеуілді көтеріп отырайық. Яғни тойханамызда бір викторина, яғни бір конкурс өткіземіз. Ойынның шарты мынандай: зал екіге бөлінеміз, оң тарап һәм де шеп тарап. Көреміз тойда қай жақ актив қатынасар екен, оң тарап актив пе, шеп тарап актив пе. Әз ойынның шарты мынандай: дыққатлы боламыз, ана мониторға, экранға Қарақалпақстан Республикасының ішіндегі бар қала, район, совхоз атлары суретпенен көрсетіледі. Енді ашық айтын сурет емес та, логикалық суретлер. Сол суретлерге қарап Қарақалпақстанның қайсы жері екенлігін табуымыз керек. Егер таусаңыз қолларыңызды көтересіздер, мен сіздердің жанларыңызға барамын. Ортаға шығып кетпейміз. Хәмме қорларымызда отырған алда бір аккуратты тәртіппенен тойымызды шырайлы қылып өткізейік. Мысал ретінде мен біреуін өзім сіздерге көрсетіп беремін және жат сурет шығудан қолларды көтере бермей-ақ қояйық. Мен біреуін өзім көрсетіп беремін, қалғандарын өздеріңіз табасыздар. Демек мынандай: біріншісін қойшы берек. Мына жақ бетте май тұрды, мына жақ бетінде жап тұрды. Демек бұл жер, айттым ғой, қол көтермей ақ қояйық, мен біреуін өзім көрсетіп беремін. Демек бұл жер май жап. Егер дұрыс жауап болса, анандай жазу шығады. Түсіндік қой әне? Ал онда басылаймыз диққатымызды мониторда. Қайсы жақ актив? Кетті. Бірінші фото. Мынау қай жер? Қарақалпақстан Республикасы. Так, шеп тарап бірінші қол көтерді. Шеп тарапте төрдегі жігітлер. Демек бұл стол Азизбектің класса. Ал қанеке класының жорасымен бірінші танысып алайық. Атың кім? Жалғас. Жалғас, анау қай жер? Қаратау. Қаратау, не үшін Қаратау? Мына суретте түсірген Қаратау. Яқ, яқ, енді оң тарапқа шүсленеміз. Оң тарап, бұл стол кімдер екен? Жасылған апаларымыз отыр. Так, атыңыз? Лола. Лола. Анау қай жер? Орақбалға. Орақбалға, не үшін? Анау не, орақбалға бар ма? Не үшін орақбалға? Комментарияны дұрыс беру керек. Так, демек комментария берілмеді, онан есапқа алмаймыз. Және де шеп тәреп, шеп тәреп. Мынақта, ал аға атыңыз кім? Ассалаумалейкум. Карамадин. Карамадин аға, мынау қайыр болу мүмкін? Бұл майжап болу мүмкін, шынбайдың. Не үшін майжап? Майып қойын бақыны ба? Бағана памятьте қап қойды ба деймін. Ал оң тарап, оң тарапте анауында Құданың құрдастары дейді. Ал қана қай жер? Күйшіп. Күйшіп. Қайыр? Күйшіп сапқос. Күйшіп сапқос. Құдың сұғылыма. Так, ал енді және де шеп тарап. Шеп тараптен естеміз. Әркім әр вариант айтпақта. Апа, бұл жер қайыр? Орақбалға. Не үшін орақбалға? Ана балға тұрыпты. Біреуінің қолында орақ, біреуінің қолында балға. Демек бұл жер орақбалға. Дұрыс. Шеп тарапте бір очко. Комментарияны дұрыс беру керек. Кейінгі фото. Қараң, Илон Маск деген американың адамы. Бірден қол көтере бермейік. Американың адамы. Так, оң тарапте бірінші мынадағы жігітлер. Атың? Дилшат. Дилшат, мынау қайыр? Шортанбай. Шортанбай, не үшін? Шортан балық барғанда. Аха, ана американың адамы неғып жүр? Бай.
Бай, бай адам. А, дүниедегі ең бай адам. Шортан бай. Қане көреміз қайырген. Бұл жер Шортан бай. Дұрыс. Бірге бір болдық. Сізге не бар? Мен түсінбеймін. Менімен қосылып жүрсіңдер де, я сіздер білесіз бе мына мен. Отырыңдар орларыңызға. Хәне ата-аналар, балаларымызды алып отырайық. Той болғаннан кейін хәмеміз бір ат салысып өткізейік. Тойды бі тәртіп басылсақ, ақырына дейін сондай болып кетеді. Хәмеміз бірге келдік, тойымыз бір шырайлы тәртіппен жоғарғы темппен өткізейік. Давам етеміз, кейінгі фото. Мынау қай жер? Качук адам. Татуировкасы бар. Татуировкаға жақсылап баға беріңіз. Так, демек, шеп-тәреп, шеп-тәрепте Азизбектің класы. Демек, атың? Дастан. Дастан. Анау қай жер? Тақияташ. Тақияташ. Не үшін? Ана жоқардың басында тақиясы бар, ана тас. А, басында тақия, қолында тас. Так, сен не қол көтеріп тұрсың? Қайыр. Дарсан. Дарсан дейді. Молодец. Так, тақиятас, қалай көреміз қайырген? Бұл жер тақиятас дұрыс. Мынақта екі очко шеп тәрепте. Дауым етеміз, кейінгі фото. Мынау не? Бір шартақ. Ар жағында тоғайлық су. Қарақалпақстан республикасының қайсы жері? Кім айтады? Оң тәреп, шеп тәреп, және де шеп тәреп. Азизбектің шоралары. Ал қалай көреміз? Шартақ, тоғайлық, су. Қайыр. Рамазан, Дарсан. Дарсан, Дарсан. Дарсан, не үшін Дарсан? Мен Дарсанда, нөксірен Дарсанда. Дарсан. Ал оң тәрептен естеміз. Атың? Дильфуза. Дильфуза, анау қайыр. Тақта көпір. Не үшін тақта көпір? Көпір бар. Қайырда көпір бар. Ай, ау. Қайыр, не үшін тақты көпір? Қане көпір? Так. Демек, бұл жақтан Қоскөл деген жуап есті, оң тарапқа келіп айтылды. Демек, бұл жер Қоскөл. Дұрыс. Екіге екі. Дауым етеміз, кейінгі фото. Мынау қайыр. Кім айтады? Бір адам адыши шомылып атыр. Шомылып атыр. Так, бірақ Дарсан емес анау, айтып қояйын ал. Так, қайыр. Маңғыт. Маңғыт. Что-то подозрительно. Не үшін маңғыт? Сен өзің айта қойса, не үшін маңғыт? Ау, анау маңғыт баратыр ғой. Маңғытып баратыр дейді, маңғыт. Басқа вариант бар ма? Мынақларда не істейміз? Так. Арақ көтере алмайтын бола ма деймін, жорасы қасыңыз қалын. Так, атың? Дилшатбек. Дилшатбек қайыр? Қыз кеткен. Ал қызға сой ма? Қызға сойды ғой. Сойды. Сол сенің қиялыңда қызға сой. Так, қыз кеткен маңғыт. Көреміз қай шақтың дұрыс жауап дұрыс екен. Маңғыт дұрыс. Үшке екі. Дауым етеміз, кейінгі фото. Мынау не? Ар жағы шөплік. Бер жағында біздің Азизбектей бір жігіт тұрды. Так, так, так. Болат ағаң өзінен естейік шаға. Болат аға қайыр. Қамсар. Не үшін қамсар? Анау арқы, анау қамыс. Ар жағы қамыс, бер жағы арқы. Қалай көреміз, бұл жер қамсарық. Дұрыс. Мыняқта және бір ашқы. Дауым етеміз, кейінгі фото. Мынау не? Мощный шашлик. Чөті еркек адам отырған дәуекен шәшілігі Қарақалпақстан республикасының қайсы жері? Азизбек класс! Ана жігіт вообще актив қатынасып тұрды. Арминский жырасы. Атың кім? Дастан. Дастан. Дастан вообще мастан. Так, қайыр? Төрт күл. Төрт күл. Төрт күл. Шашлик төрт күлі. Төрт шашлик. Ана күл. А, анау сигареттің күлі дейді. Төрт күл. Қалай көреміз? Бұл жер төрт күл. Дұрыс. Мынақта және бір ашқы. Мынақта отырайын ба? Ал қане. Кейінгі фото. Мынау не? Ар жағы дом. Бер жағында бір күташық балама бір бала бар. Ал қане. Мынақтан братаны. Қайыр. Айтпайсыз ба бұл? А, қайыр. Біліп отырсыз ба? Біз ауылы бала бақшасы бұл. Біздің ауылдың бала бақшасы дейді. Және вариант бар ма? Оң тарап.
Так, енді тек бір не болып қалмасындар, себебі той болғаннан кейін әр жақтан неғылар. Так, ояқтағы апалардан естейік, анау ана кісінің бала бақшасы кейіп еді. Қайыр апа? Жамбас қала. Жамбас қала. Не үшін? Бір микрофон тұтқаннан кейін сөйлейік, мәйлі ме? Так, не үшін жамбас қала? Баланың жамбас тұр, ар жағы қала. А, бір жағы жамбас, ар жағы қала. Қане көреміз қайырген, бұл жер жамбас қала. Дұрыс мұны яқтай және бір ашқо. Дау мүдеміз кейінгі фото. Мынау қай жер? Естірдің уақыты. Әзір уақыт өшіп кетті. Так, мұрындық атасының жора жолдасылары ма? Мұны яқ бетті. Так, атыңыз? Гүлмира. Гүлмира қайыр? Гигант сапқоз. Гигант сапқоз. Не үшін? Анау гигант адам. Қасында бұрын сапқоздың адамы да. Қасындағы сапқоздың адамы, гигант сапқоз. Оң тариф банент бар ма? Так, демек бұл жер гигант сапқоз. Дұрыс. О, шеп тариф актив қатынастық. Гайып жоқ, енді ат салысып отырады. Енді сәл бақытты өзгертеміз. Хәмменің диққаты бір жерге қарады. Енді ортамызда бір ойын болады. Маған Азизбектің жораларынан трезвый жігітлерден ішпеген 10 жігіт ортаға шығамыз. Ішпеген жігітлерден 10 жігіт. Кен, кен, өзін сұлайтығын жігітлерден. Так, ортаға келеміз. Біреу, екеу, мынау бірінші неп кетір мынау. Кім айнанай жүр, орынға бір іштін. Екеу, кен. Лаванға кеп тұрамыз. Так, үшеу, төртеу, бес, алты. Алты, және жеті, сегіз. Кел, так, мынанда бір қатар отырып аламыз, мен бірінші төлдеп алайын. Ал кетқан шығар десем, кетіп барған. Екеу, төртеу, алтау, сегіз, тоғыз. Бір жігіт. Ең соңғы Шахнос тәреттен бір жігіт шығамыз группадан. Кел. Он. Андай, он жігіт. Сұманда тұрасылар. Енді маған мына жігітлердің қасынан емес, мына жақ бетке Шахносаның достарынан алты қыз ортаға шығамыз. Кел, мына жаққа Шахнос группа қайда? Алты қыз. Мощный ойнайтығын. Кім? Қызлар. Алты қыз. Вообще слабый мадам. Кел, мына біреу. Лаванға келеміз. Екеу. Және ана он жігіттің шашын жұлып тастайды ондай. Ана құдай, ана тумарис орнына баршы ана. Екеу, үшеу, мына қа, мына қа, мына қа, хай, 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 хай. Апшыға жақ па? Кел. Ай, бай, көйлек, көйлекті өлтірген екенсің. Үшеу, и төртеу, бесеу. Анды ең ақырғы мына столдан бір қыз шығайық. Себебі как будто юбилей тойға келгендей отырсыз ғой сіздер. Қайсысын шығамыз? Кім? Бір қыз. Кел. Алтау. Болды әне. Алты қыз сіздер наманда тұрасылар. Кел, наманда. Наманда бір қатар болып тұрып аламыз. Енді мыналар шетке алайық, атанылар. Итак, өзі орта тар. Нағарсан ау, мына жақта отырып, не қылып отқанын білмейді, қасынып отыр. Аяққа барың бар. Ортада шығамыз. Мынандай, ойынның шарты алты қызға қарсы 10 жігіт ойнап жарысамыз. Ойнағанда қандай құрып бірме бір ортаға шығар ойынды. Итак, аз біраздан соң ойнайсыз, сәл басқашалау. Жігіттер, араңызда фантазиясы күшті, арқасы көтеріліп кете береді ғой. Жиынысы мақлау, ішінде құрты бар кім бар? Ол хас біреуіс болса, хәммеңізді ойыннан шығар жібереді. Кім? Шақан, Дастан, кел алдыға шығамыз. Дастан. Дастан капитан команда болады. Тоғыз жігіт, мына жаққа қарап тұр қыздарға. Тоғыз жігіт, кім? Айнанайын, сен бір, кім орныңа баршы бар. Сол жақта тұрып ойнашы, сен сол жюри болып отырсың ана жақта. Бар, кім ақыдай, бар. Ішек бар. Так, орнына және бір басқа бала, кім бар? Кел, орнынан бірінші кіл. Давай, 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 давай. Кел, мына жақта короткий. Келші, келші. О, ана, он жігіт. Және бір жігіт кел. Кім? Ана, сол ана жігітлердің қатарына барсыз ба? Ана, бар. Ертең стойды көріп, өзің ұялып жүресің ғой. Бар, ана, шетлеуде тұрайық, ақшы ма?
А, шетлігі, аня көтке орап бар. Келді ол. Е, аня көтке, ап кетің жігіді, хамме құрып қысқа қарап отырмай. Так, болды ма? 10 жігіт, 3-еу, 6-ау, 9. Қойты, артында 9 жігіт, сізге отыра беріңі, итак, 3, 6, 9. Дәстен капитан қаланда, артында 9 жігіт, 3 қатардан 3-3-тен тұр боламыз. 3 қатар, 3-3-тен. Так, мұн әкбетке бір жігіт келек. 4 қатар ол кеттіңіз, санап білеміз ба? Е, айбай, мұна физрук мұғалым бар ма мұлардың? О, мінекі, мінеқташу, анеқташу, анеқташу. Дәстен капитан команды болады. Қызлардан бір капитан команды сайлады. Бір қыз, кім о бір, мош не ойнайтығын? Мұна көйлік, келіштен бер, келіш, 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 алдыға кел, кел, әне, кел, әне, сен ұсы тұрсыңның өзі аз әмен қарапты. Дәк, бес қыз полу құрук, ярым шен бер. Бұлайлы, о, атыңыз кім? Дильфуза. Дильфуза, қызлардың капитаны, жігітлердің капитаны Дәстен. Ойынның шарты флешмоб. Флешмоб деген бір жігіт қандай етіп ойнаса, ізіндегі жігітлер точно сондай етіп ойнайсыз. Дәстенге бойсынасыз, қолын көтерсе қолыңызды көтересіз, аяғын көтерсе аяғыңызды көтересіз, жатса жатасыз, алмаса алмайсыз. Енді ондай қылмай ақ қой, просто айтып отырмын. Дәстен, сенің ойлан, артыңда принцип бар. Тез-тез ойнап кетпейміз, аңсат-аңсат движениелермен команданы алдыға алып шығуымыз керек. Командовый ойын болады. Бір адам жақсы ойнаған мен ісінде бір адам бұзып тұрса, ол үшін бір ашқа төмен тастай береді. Қызлар амсілер сол, Дильфуза меді, Дильфузаға бойсынамыз. Мыналарды сан шетлеу, алайық, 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 атаңылар, алталас. Отырып көрекші ондан соң, алдыға шығара бермей. Дәк, кім? Георгий. Әне қабыр шығар әне. Дәк, бірінші жігітлер бастайды. Дүққатымызды ортаға қаратамыз. Ең бастысы қатарды бұзбаймыз, яқшы ма? Демек, бірінші жігітлердің флешмобы қалай шығар екен. Музыка кетті. Әне бір керекте, асықпаймыз. Опан Gangnam Style. Музыка шығарын қырам. Gangnam Style. О! Сарон 인간적인 여자 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 반전 있는 여자 Опан Gangnam Style. Отлично! Gangnam Style. Оп, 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 оп. Опан Gangnam Style. Болды, рахмет. Вообще зор. Қалай ойнады, жігітлер? Зор. Енді мен алты қызды алмай қалдым ғой. Хамме ортаның бастықта кімнің кім екен отырып алайық. Ар жақтағы жігітлер қыздар отырып алайық. Мынаяқтағылар отырып алайық. Мына Анастасияның папасы мамасы қайда? Шетке аламыз, не ақтағылар. Дәк, демек, Дильфуз... Ау, өзгеріп кетті ме? Атыңыз кім? Барно. Барно. Барноға бойсынамыз, точно сонда етіп ойнаймыз. Музыка кетті. Шығарың даусын. Ек пулия, нәшен дия пулия. Ең күнде, қалиде күнде. मेहंदी लगा के रखना डोली सजा के रखना मेहंदी लगा के रखना डोली सजा के रखना लेने तुझे गोरी आएंगे तेरे सजना मेहंदी लगा के रखना डोली सजा के रखना Oh!
болды, рахмет. Маған тез үлгерек, үлгерек қызлар. Сіз мыяқа бір лекция оқуатсыз ба, бір зат оқуатсыз қыз? Так, демек, дауысқа ойамыз, қайшы жақсы ойнады. Қызлар жақсы ойнады дегенлер қолша бола құрат. Жақсы, жігітлер жақсы ойнады дегенлер қолша бола құрат. Жақсы, бірге нөл жігітлер алдында. Мобил группа. Так, қатарды бұл сойынсын. Неге мұна маншаны шин алып алдық ай? Тек 9 жігіт тұрсын, әлтімас қорларға отырады. Екіншісі, жігітлер сілердікі сәл басқашалау, қиынлау, тұрсын айтаман, қиын екіншісі. Оны өздеріңіздің фантазияңызбенен ойнауыңыз керек. Демек, жігітлердің екінші плешім алып қалай шығады? Музыка, кел. Молодец. Қол шабалар қайда жігітлерге? Аспан, аспан. Болды, рахмет. Е, дақшат. Туырсына жігітлердің біреуінен танымайман. Өздердің фантазиясы капитан командаға байланысты. Қол шабалаққа қояқшы. Артындағы ана ажырықтай болып және шықты ма анау. Яқшы, тұра бер. Ал, екінші қызлардікіне аңсатлау зарубишіне қосық болады. Жақсылап ойнаймыз, мақұл ма? Музыка, кетті! Скручивайся вокруг как на репетиции. Еще больше не помню свидетели. Скомкнул голос. Вы что творите? Зацепила меня, зацепила меня. На пороге подвела, о любви не дала. Зацепила меня, соблазнила меня. На пороге подвела, о любви не дала. Зацепила меня. Громче крики, громче звуки, поднимите ваши руки. Эта вечеринка просто класс. Я не знаю, как мне быть, как мне с Лизой говорить. А может лучше что-то подарить? Ну почему я просто не пошел домой? Зачем сказал я, что сегодня холостой? Я танцевал так, как не снилось никому. О, да, рахмет, рахмет. Капитан команда вообще ссор. На, не сон на этого ватром, слеганат. Быстрый кадр деп көрініп отқан шығар мыналар, я? Так, қыздарымызға да бір қол шабалаққа қояйық, машина ойнады. Ал енді дауысқа қояйық, қайсысы вообще зор ойнады. Қыздар жақсы ойнады дегендер қол шабалақ. Жақсы. Жігітлер жақсы ойнады дегендер қол шабалақ. Рахмет. Жігітлеріміз екінші қосықта да басым келді. Бірінші турдың жеңімпазлары жігітлеріміз болды. Енді қызларымызға құры бос қол жібермейміз. Бұл сізге әр қайсысына бір-бірден беріп шығамыз. Ондан соң қызлар сілер қорларыңызға отырсаңыз болады. Рахмет көп-көп. Енді он жігіт бірінші шарттен өттік. Енді екінші шарт. Екінші шартте бір-біріңізді жейсіз әзім. Бес жігіт, бес жігіт мынақта бір қатар болып тұрып аламыз. Бес жігіт мынақта бір қатар болып тұрып аламыз. Бес бестен. Тума дейсі айнан айын қорныңа бар, азына ажағаларың басып кетеді. Аяққа бар. О, бір қатар. О, біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу. Дастан сілер екіңіз бір команда. Сілер екінші команда. Сілер үшінші команда, төртінші команда, бесінші команда. Так, ортан сәл ашыңғыраймысына біреу-біреуге мешайт етпеу үшін. Берлеу, берлеу тұрып алайық. Берлеу. Берлеу, жігітлер, берлеу. О, аз ойынның шарты, сіздерге музыка қойылады. Музыка қойылған уақытлар бір-біріңізбен жақсылап ат үші ойнайсыз. Оннан кейін музыка тоқтайды.
Musika toplama vaklar, men sizlere bir suret körsütümen, kanday suret körsütsem, sol suretteki obrazda turunuzdaki jigitlermen toşni sonday et körsütüngüz kerek. Kanday suret körsütsem. Durustap körsütülmagan, yamasa, en ahırında körsütken, oyundan şıkıp kete beret. Tüsündür aldım o ya? Demek onda baslaymız, ortağını aşağımız, musika kette. Oynaymız hala, ala! Don't this shit make a nigga wanna jump. Bang this hot shit out your trunk. Mommy going crazy, she probably drunk. Stop! Miniki, mina sure. This customs. Давай. Ең ахыргы шығып кетеді. Тез. Не қылды сен, тамырын тартып қалған жоқ па сілердің? Жақсы. Айнанайынлар, ау, мына екеуіңізге айттым ғой. Айнанайын ашырық кісілер отыра қойың, болды рахмет. Сілерге өңсен қашылсамыз, төрт шығып қалдық. Давам етеміз, сүйтіп асая береміз. Мына ортаны аша қойыңлар, аша қойыңлар. Кетті музыка. Музыка. Stop! Neki mine sürer? Kara tiz. Davay. Yine akır bir şık bir tep. Ara niye bu atır mına iki yüz süs koyayın deyip dur konuna iki yüz. Caksa. Mınan öz bir kayırlama. Oldu rahmet, sizler iki yöngüsü uçup postuna, oralarınızı otursanız olad. Üşüp kaldık, devam edemiz kim ahırına deyim barada. Kette. Сүйлет, қара, тез. Абайлай, езіп ама, аха. Трамс, аха. Аха, жақсы, қараң сүйретке. Аха, жоқ, сүйлеттік бір басқа шала отырпты ғой сүйлеттік, аха. Мына қоллар алдында әс, артында ақыс қайда мұнан, артқы қол қайда. Болды, рахмет. Ай, сілері көңізбенді қошыласаңыз, орларыңызға отырсаңыз болады. Финал! Көріңіз, финалда қайсып шығар екен. Кетті, маэстро! Сурет, қара тез. Абайла, айырылып кетпесін. Аха, жақсы. Сіздер қапталдан қарасам, бұл қолайсы көрінеді екен сіздердік. Басқа бір затларға ұсап тұрған сіздердік. Аха, болды, түсіре берің. Ешкім шықпайды. Давам етеміз, кетті. Сүйрет, қара. Аха, түсіріп қоймаймыз, түсіріп қойған ойыннан шығып кетеді. Көтеріп, мына маңға келіп, келін күйбетке қарап тұрамыз. Бір қатар болып, келін күйбетке қарап тұрамыз. Так, мына енді басқалар ортаны ашайық. Музыканы өшіріп, шетке шығыңлар. Шетке ашың, орта ашылсын. Мейманлар, мына төртеуі ойынның басынан бері жақсы актив қатынасып, ақырына дейін жетіп келді. Енді бұларменен бір жақсылап танысып алайық. Атлары кім екен бұлардың? Так, атың? Ажиаз.
Ashinyaz. Dastan. Dastan. Biyak. Alisher. Alisher. Kuandak. Kuandak. Jaksa. Oğrağın bu andan giyin. Bizim Alisher'den. Kelin güyüge bir tilek istegendi oğrağın bu andan. Aziz jöre. Kurdas ben bahtlı oysan. Koter batkan şanarağınız. Karalpakka bir Özbekistan'a belgili bir şanarakların biri boğay. Ilayım özlerinizden özlerinizden önü özgeç şöre. Bahtlı ol. Jaksa. Alisher'nin tilekine men tasırlendim. Yende mıyaktan, dastandan bir tilek isteyik. Aziz şöre bahtlı ol. Ne kıldığımız? Atanan altında bağımağın cürüp so. Ne vere akıl körgeyiz endi. Aha sen bir divanda şatayıp kayfettilik ayıp atkın deyip de ayırtsan mısın? Yakşı oğrağın tüsürüp amadık. Yende akırına sen bir tosu batsan mı? Ne batsan mı lan sen? Akırına deyim barak. Men on sanayman. On sanayanın içinde kim köp otırt dursa sol jeğen bas bulad. Demek tayın bursak baslayımız kette bir. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Болды рахмет. Бол жерге түсіре бердің. Та қайсы көп отырып тұрды? Мынақ дегендер қолша бола бірақ. Жақсы. Бияқ дегендер қолша бола бірақ. Şik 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 diyor yaman o ağrı kendi sonundan geliyor. Berk padar kıvır. Bu sizge dastan, bu sizge ajinyaz. Rahmet çikidiler. Vapşi aktif katnasınız. Gap oyunda şengen bas bolu da mes. Sunday aktif katnasınan çikidilerge rahmet. Yendik mıyak şetke şiğamız. Vay bo men nege söyledi. Atanlar eldim asfallarınızı alınlar da. Tak oyunun yen ahırına deyim bargan iki şikid. Alisher hamde kuandık. Ahırına deyim baramız birinci ikinci orunda anıklap alımız gerek. Şartlanday. Мен хасслеге бір орысша сөз айтаман. Сол орысша сөзді кім дұрыс анық айтса, сол жеңімпаз. Айтылатын сөз мынандай: "Кел суретке түсейік" деген, яғни соң орысшасын айтуымыз керек, ол мынандай: "Давайте сфотографируемся". Сөзді айтамыз. "Давайте сфотографируемся". Бірінші Алишерден басталады. Давайте сфотографируемся. Давайте сфотографируемся. Анық емес, мияқтан көрек қуандықтан. Давайте сфотографируемся. Давайте сфотографируемся. Бұны қам анық емес, қайттан. Давайте сфотографируемся. Бияқ. Давайте сфотографируемся. Екеу де анық емес. Яқшы ондаңдай, біреуіңіз бір шығыңыз керек, бір-бірімізге жақынлаймыз. Қараймыз. Ansat birden üçge deyin sanap jarsamız. İzbeslikte. Misal üçün 1, 2, 3, 1, 2, 3. Törtge karap ketip kumayımız. Alışırsanız bir metreden şans verilet. Endi az bir sizin ağzınızı tiyip ketip mümkün. Sala ortadan aşın karap duru ola. O, kette. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Yakşı, 10 dursa aittiniz. Endi anday, ortadağı 2 var o. 2 naptıstaymış. Екінің орнына «Муа» дегенді қоямыз. Екінің орнына «Муа». Кетті. Бір. Үш. Бір. «Муа». Үш. Бір. «Муа». Үш. Бір. «Муа». Үш. Яқшы, онан дұрыс айттыңыз. Енді мына ізіндегі үш бар ғой. Үштен алып тастаймыз. Үштің орнына «Ох» дегенді қоямыз. Ортадағы «Муа» тұра береді. Сіздер жақылаймыз. Кетті. Бір. «Муа». Ох. Давай, давай, күлмейміз, күлмейміз. Кетті. Бір. «Муа». Ох. Бір. «Муа». Ох. Бір. «Муа». Ох. Яқшы, олай айтыңыз. Енді чөті маған басындағы бір жақпай атыр. Бір дамап тұстат. Бірдің орнына «Ах» дегенді қоямыз енді. Сәл алдыға жақылаймыз. Кетті. Ах. Муа. Ох. Ах. Муа. Ох. Қой сіздердің түрлеріңіз бір-біріңізге өзгеріп баратыр. Екеуіне бір қол шапалаққа қояқ әсілер. Гәп жоқ.
Oyunumuzdan aktif konak. Şan kim götürdü? Büyük götürdü mü? Büyük götürdü mü? Büyük. Alişer, kol çabalaklar. Menen sağlığa menen silahlandı. Hem de kuvandı. Rahmet çikirler. Oralarını sağa otursan solat. Ya bu ayında şeyin basıp olu demez aktif katnaşkan jigitlerge köp köp rahmet. Kelin güyler aldığa tüsüm sen kelinler. Azizbek amde Şahnosa ortağa gidemiz. Gel. Lavanga gelip durup olamız aldına. Geliz. Hemen mimarlar varlarımızda oturamız. Restoran içindeki değerlik svetlerde köşüremiz. Berşe mimarlarımızın dikkat etibarın monitorga karıtamız. Jaslarımızın bakt oyuna tayarlangan muhabbat efsanası. Yani Love Story'de birgelikte tamaşağılamız. Arkamat Love Story. Instagram arkalı mı? Ben buğan birinci yazgandan söylesi kadar. Kine söylesi de bırak. Özünce olup şükür. Özünce olup şükür. Basta yazı çürgen kezde rast olunca ona mağan. Ben oysa bu mağan özün layık görmeyen olsun. Ya kalay karatta özüne de batırdı o. Mağan aşk münezlüğü, hazır geçtiği mağan. Sol tarafımın. Когда ты рядом, милая, я полюбил тебя. Теперь навеки ты моя. Никогда не знал любви такой. Греешь душу мне, я сам не свой. Теплой ночью прикоснись рукой. Знаю, ты пришла мне подарить покой. Я не понял, как, но закружила нас. Мы же знаем все с тобой без лишних фраз. Пусть это будет навсегда. Пусть другие кто куда. Но ты моя, ты моя, ты моя. Я полюбил лишь тебя. Душу твою слезы льются, любя. Под лунную ночь я тебя пою. Счастливей нет меня, когда ты рядом, милая. Я полюбил тебя. Теперь навеки ты моя. Şabalak var azizler. Salamat olasın jaslarımızın acayip Love Story. Şimdi bundan da emin valla toyumuzun kalan bağıtımının kısaca tüsündürüp öteyin. Hazır kelin geyilerden kelge mimarlarga degen minnet tarışılığın tilegini isteyemiz. Ondan son valisin tamaşılayımız. Ondan geyin restoranın vaxtı boldı degenşe bir saat antrak. Tek kana siler soranğan kosuqlar toyxonamızda koyup estirilir. Demek birinci tilekte ısınday saltanatlı jaslar toyunun sebepçisi kala berse jas şağarak jol başçısı Azizbek'ten baslaymız. Al mimallar bosa kol şabalaklardı kağıp hoşametlep koyamız. Kim kol şabalak ursa solunsanın indi jaks niyet toy bolgay. Kol şabalaklar. Assalamu aleyküm bugünkü bakt toyumuza gelgen mimarlar, joralar, kordaslar, ağa ender, apalar. Bugünkü
Bugünkü bolvadır toyumuzga kelgenleriniz üçün, silap kelgenleriniz üçün awelen bar rahmet. Aso ne deyim, su toyda xizmetde bolgan, uzak yerlerden kelgen mimarlarga Şingewilden minnettarlık bildiremen. Hem menin üyinde usunday toylar bola bersin. Hem menin üyinde yani bak toylar günden günge köbeye bersin. Siz yerdegi xizmetde bolgan hem de Tumaris restoranına, hem de Tamadamızga, hem de Monolive stüdyosuna, Tamadamız Bayram ağamızga köp köp rahmet aytamız. Hem menin üyinde toy bola bersin. Rahmet, salamatlıklarınız, tilekleriniz kabul bolgay. Tileklerimizi tıklatmayız, devam ettiremiz, endigi tilegimizde. Jäne de ısınday şıraylı jaslar toyunun sebepçisi, appak lipas kiyingen toyqanamızdın gözsol malikası, Şahnozadan tileklerimizde devam ettiremiz. Jäne de kol şapalak kerek azizler. Assalamu alaikum, hürmetli mimarlar. Bugünkü toyumuzga kelgenlerimizden minnetdarman. Barınızga rahmet. Sonça jügürgen, hizmet etken ağayın tuskallarga barınızga köp köp rahmet. Barınızdın üyleriniztin toylarında sütüp hizmet etu buyursun. Rahmet barınızga. Rahmet, salamatlayımız, tilekleriniz kabul bolsun, köterip atırgan şağarağınız balent bolsun, ilayım alpamstay ullı, gülayimdi kızlı bolğaysılar. Eke kadırlı mimarlar, jaslardın da kelgen toy mimarlarına degen tileklerini estik, yeni kelin geyler ortağa gelemiz, geliniz. Atanlar sizlerden en son kıldımaz, hatya 3 minut ballarınız tığasılarınız kalıp oturunlar, na valistin vaxtında kolaysızlık görünmesin, ballar tüsel şetle olamız. Sürde duramız, restoran içindeki değerlik svetlerde öşüremiz. Dikkatimiz ortada, muhabbat misalı, kelin kiyev valsa. Aziz Bek hem de Şahnoza, toylar toylar kalasın.
yaşınca onda. Neylem bile soğan yaşında onda. Sen sonda da bakıp odun geçesin. Sebebimin boğamın canında. Neylem bile cava versinca onda. Neylem bile soğan yaşında onda. Sen sonda da bakıp odun geçesin. Sebebimin boğamın canında. Canında. Bol şapalaklarım olsun sizler gelin köylerimizge marhamat. Enden sizler marhamat berişi mimarlarımızın oyun zauklarımızın emret edemiz oyunamızda azizin grupalası Arman'ın atlarından sonra onları boyunca yoksa sazlarımız Şangayt berişi mimarlarımızda oyun zauklarımızın emret edip olamızdır. Azizin grupalasıların atıran Arman'ın atlarından sonra onları boyunca yoksa. Жаныңа таяу барамын. Толқын-толқын шаштар, иілген қара қастар табағында. Қысты-қысты боттай, қарағаны жоқтай жанарыңа. Толқын-толқын шаштар, иілген қара қастар табағында. Қысты-қысты боттай, қарағаны жоқтай жанарыңа. Azizin grupalası Arman'ın atanan ısırmız eser. Sen özgelerden bötensin. Şekerge tenge almaytman. Sen tek menim menin densin. Dolgun dolgun şaşlar. Eylgen kara kastar tabağında. Sıralarımın şahma ısırmız. Sıkıramız azizin grupalası Arman'ın atanan ısırmız. Ayrınamızda bölesi, Mansur bölesi atanan oslarımız şanlaydı. Bölelerinin atanan Mansur bölesi atanan oslarımız esim afa. Söyler söyler olası. Bölelerinin atanan Mansur gün atan. Me do like coupe, me do like coupe, me do like coupe. Yeah, it's coupe, yeah, it's coupe, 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 coupe. Drop, drop, drop the bass. Sıralar boyunca Fuat Mansur bölesine atanan dostlarımız. Müzik.
Yes.
Yaşıklar idim muhabbet.
gelsin hürmetlerine. Soruları boyunca cevap var. Şenel Aslanmış dayın şiirlerini hürmetlerine bak var. Basarbay, Kasımbek, Turlubek, Tuklayla. Basarbay, Kasımbek, Turlubek, Tiyatardan soruları boyunca kurslar atak var. Söyler söyler kalasın. Dayın şiirlerine basarbay, Kasımbek, Turlubek, Tiyatardan. Baskadında tektaru, tek sarınca rastladı maktanu. Armanın özün benim baktabu. Ayrı sende atkanu Ayrada varam ey Yolumsan janam ey Kündesin kün boksan Kasım bir Kurlu bey sen atana Kündesin kaysin de özünden Bahtı olam ey Ayrada varam ey Yolumsan janam ey Kündesin kün boksan Kasımda kalam ey Kaysin de kaysin de özünden Özünden bahtı olam ey. Sen gün bulsan karşısında kalan ne? Hay sen de hay sen de özümden özümden bahtı olam ey. Oh, şaynasın can dünye, sayrasın en dünye. Sen barda kim dünye, sen yokta kar dünye. Aşıklar bulayık, hiç kimge, hiç kimge bulmadan engel. Şenli aklına aziz de kıvas dostlarına atınan Jalgas'ın atınan dostlarımız. Aziz de kıvas dostlarına Jalgas'ın atınan soruları başıca sarbak dostlarımız şanlaydı. Azizim beri şey atınan klasiklerin atınan Jalgas'ın atınan. Ey makariye makarena, ey makariye makariye makarena, ey makariye makariye makarena, ey makariye makariye makarena. Toyxanamızda Jalgas'ın atınan, aziz dinler işeyen klasiklerin atınan Jalgas'ın söylenmeyi tutuklaydı. Soruları boyunca bakman Jalgas'ın atınan. Like a boom boom. Şenel Akın'a dostlarımız Samuzey Toykınamızı Berçey 98-99'larının atarından Ramazan Jolduz Kurlumanın atarından dostlarımız Şenel Aydınak var. 98-99'larının atarından Ramazan Jolduz Kurlumanın atarından. Müzik.
Toyxanamız mimarlar masumat. Kiyu balası, Abdurrahman Kiyu balası şəhərin hasarını qoysun. Şəhərin hasarını qoysun. Şəhərin hasarını qoysun. Balası Abdurrahman'ın hazırlanma bu. Abdurrahman Kiyu balası bizi söylər mi yoxu qayda. Toyxanamız mimarı Abdurrahman Kiyu balası adına sorular bu işe. Şaldandağan baladay, şalındağan janaray, şürekimdi kettin jaralay, jaralay, jaralay. Ər borulup qaramay, mınqo bolup baraday, ətten süygen jürekten obalay, obalay, obalay. Tamaşa, bugün menin könül küyüm tamaşa. Abdurrahman, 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 Abdurrahman. Gel qarındas gel bileyik oğnaşa ey tamaşa bugün benim könül küyüm tamaşa tur boyuna senin deyim jarasa gel qarındas gel bileyik oğnaşa senin deyim jarasa gel qarında gel bileyim oğnaşa tamaşa bugün benim könül küyüm tamaşa tur boyuna senin deyim jarasa gel qarında gel bileyim oğnaşa bugün benim könül küyüm ey tamaşa Kiyu balası Abdurrahman yaşamaz vafat Abdurrahman Kiyu balası adına Jene de akınatı günümüzden burdu kolası Jinka Yeral'ın hürmetine soruları boyunca Oyunamaz mimarlara burdu kollarını adıran Jinka Yeral'ın hürmetlerini Yoşun saslarımızdan söyler söyler kalasın Burdu kolları yaşamız var Fuat Jinka Yeral'ın adıran Жоқ тіне көріктім, сүйіктім десем Қасыма келші, жаныма десем Сүйіктім десем Жылтыр көйле Жарасы бүстіңі құдақшы мұшты Жайғаны сөйле Жаныңа барсам қалай кетеді Әдемі бейле Әңгіме салсам үйдеп бүйдеп Маған кейде Жылтыр көйле Жарасы бүстіңі құдақшы мұшты Жайғаны сөйле Жаныңа барсам қалай кетеді Әдемі бейле Әңгіме салсам үйдеп бүйдеп Маған кейде Если я тебя люблю, если ты хочешь, Сакина куплю, Сакина куплю. Құдаша оңаша сөзім басаған, сүйемін өзіңді құлақ салмаған, сен шымаған. Жылтыр көйле, жарасы бүстіңі құдаша мұшты жайғаны сөйле. Жаныңа барсам қалай кетеді әдемі бейле. Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған кейде. Жылтыр көйле, жарасы бүстіңі құдаша мұшты жайғаны сөйле. Şeref Afuan, dost ismiyetsin etsin, sultan bulasın etsin atanım Afuan. Aziz ismiyetsin etsin atanım, sultan bulasın etsin atanım dostlarımız. Aziz ismiyetsin etsin atanım, sultan bulasın etsin atanım. We'll be right back.
sizge sinirlenir atınan Sultan Murat'ın üstüne atınan Sırılır Bönüşe Aziz Bek'in dayısı salavatı atanın sorular bu işe. Dayıların atanın salavatı ise atanın. Dayısı salavatı atanın. Sıkıramızda Aziz Yeksin Kayısı Salavat Senatına Aziz Bekir Kayısı, salavatı atanan sorular boyunca akmaz. Salavat Kayısı'nın hürmetine karşı, dayılarının hürmetine hoşlanmaz azizler. Cenet Akın taslarımız Aziz Bekir'in mırındık atası, mırındık apası. Murat Bek, Zamira'nın atlarından sorular boyunca yaşlı taslarımızda. Mırındık atanıları Murat Bek, Zamira'nın adına. Rabbik Zamira murdu atanaların adına Aziz Bek sizinle söyler miyim? Murdu atanaların Rabbik Zamira kuhlaydı Kürsün de kalaydı Ajarın abaylı Ömürüm jürmegen jürgegim kalaydı Keydesin tatlısın Keydetim tatlısın Men süygen aruga Sen mağan baksın Ay jürgegim ayıksan Sezimde bağala Sen mağan layıksan Basara karama Akudan almaysan Kılılım dolama Gül versen malaysan Solay dolama Sezimde bağıma, sen mağın layıksın Basqağa karama, aqudan almaysın Könülüm dolama, ülversem almaysın Osulay bolama, jürgim ayıksın Sezimde bağıma, sen mağın layıksın Basqağa karama, aqudan almaysın Könülüm dolama
sen sesimde bağla sen mağanayısın başkağa karama hakkudan almaysan gönlüm dolama gül versem almaysan osulay olama gül versem almaysın osulay olama Şerahat dostlarımız, soykınamızda Kiyo balası Abdurrahman Kiyo balası şanırı kazına bakmaz Kiyo balası Abdurrahman'ın Azına yaşamın sıraları bence Soykınamızda Şuma kavuşu şu dostlarımız Kiyo balası Abdurrahman'ın Hürmetlerine sıraları bence bakmaz dostlarımız Kiyo balası Yuvalası Abdurrahman, yuvalası hürmetine soruları bölüşeceğiz dostlarımız. Oykanamızda şumakla uçuşuk dostlarımız. Yuvalası Abdurrahman, yuvalası adına. Yuvalası Abdurrahman yaşamız. Abdurrahman diye bulası şanırı katılan dostlarımız. Bakmadan seneye de soykınamızın en son kuşuma kavuşu kusurumuzda Soykınamaz limanı Kiyo balası Abdurrahman Kiyo balası atarından bulanmak var. Самый настоящий уровень, с ума сводящий запах, дальше, дальше он уже все. Как поселок городского типа это место. Юбаласа Абдурахман, Юбаласа Абдурахман. Нас было трое, любое под силу. Как тебе такое, Маскелан? Пережила? Знает, кто такое Чида? Даже капучино пахнет как мужчина. Даже Аль Пачино хочет быть как Чино. Чино, машина. Чино, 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 мало чино. Чино, не молчино, чино, ты и есть причина. Пахнуть как мужчина. Чино, братан, шапане, круто пахнет на коне. У него огромный план. Чино, братан, Чингисхан. Чингисхана, жатаныр, алмаган, ахтарыңыздан. Абдурахман, кию баласын атына бақма. Ахтарыңыздан. Чингисхана, жатаныр, алмаган, ахтарыңыздан. Короче, чинан, были семь болт Пахсал, начина, братан, да Ну, бэрм, бред, нагалар, мамам, бол И с ней он узажат и болган, да И халган, и так, и чинан, братан, да Бэрэ силай, да, на бутыл халата Нагал, жигит, ты бош, на хайтен И с ней сай, он астна, дай, гирик И с ней сай Да, астна, дай Вайм, да, май Ауз, мамай И с ней сай Астна, дай Чина, братан, шапане, круто пахнет на коне У него огромный план, чина, братан, Чингисхан Чиндерхана, жатандыр, алмаган, ықтарыңыздан Чиндерхана, жатандыр, алмаган, ықтарыңыздан Чиндерхана, жатандыр, алмаган, ықтарыңыздан Чиндерхана, жатандыр, алмаган, ықтарыңыздан Йо!
Чин обратно, но чуть сильно держите, даже если мама боится, что скачка лёж. Чин обратно, автор легендарной песни, говорил он, как ты что, однажды хай поймёшь. Чин обратно, воу, чин обратно, вау. Чин обратно, дуу, чин обратно, вау. Алып, сахат, любой проблема, даун. Сондық там, дене на фото. Сойгылама, сабаха, шортан байзам, Алисы, хурметене, зер, гослар, вазар, хват. Сойгылама, сбиманы, шортан байзам, Алисы, хатлардан, гуля, сойгыла, голос, сабаха. Алик, шалас. Çoğzamaylı mimarlarımızın hürmetini mahvaz Ali Sinatar'dan sorular boyunca hostlarımız Söyle söyler kalansın Kalam bilen çıplam din Kaşına örtenim o Ağzözler ilabim Saçına örtenim o İnci mecap yergendim Şine örtenim o Seni özün bir yana Beni özün bir yana Seni özün bir yana Beni özün bir yana İşkımda öle buldum Erkek izama yana Ala göz boy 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 Kara göz boy boy Ala göz gel bana Hey kara göz gel bana Abdurrahman Cüyübalası yaşamı söyle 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 Zeynilamaz limanı Cüyübalası Abdurrahman'ın katına Seni bağım erim kızım bolsan Özünde arayın Bağım dep karayın Şanımdım benim şaumağın kızım rauşan Şamar bay bolan kız yazıp süsüm dalsan Nep nesip buralım Sınsın gülerman Yuvalası Abdurrahman'ın atına Oslar Ozafat Abdurrahman Yuvalası yaşamız Soykanımız imana Sıralışan kol burgan sensin bağım Sensin Sensin Şanım Şanımdım benim şaumağın Kısım rauşan Vakıtta seni bağlarım Kısım bolsan Özünde arayın Bağım dep karayın Şanımdım benim şaumağın Kısım rauşan Şanlardan yoldan kız Yazıp sütüm dalsan Nep nesip buraldın Yuvalası Abdurrahman Yuvalası Abdurrahman Söyle söyle arkadaş sabah var Abdurrahman yaşarın soykırımız yuvana Salamat olası rezidir mahkumatı dostumunun soykırımızdan alkan sazlarımızı şumaklayımız Yendi su şeyde kelinin berçi Dostları bosa kelinin şanına turgulayık mahkumat soykırımızda Gullaktırım arasım uladı soykırımızda Kelinin berçi dostların kelinin şanına mürat edeyim sokmaz Müzik
Rahmat geldin berçi. Dostlarım bile tek kalanız Rahmat. Güllası Roma resmi oladı eser Rahmat. Rahmat sahip olmasa geliniz güllak kuramız. Oğul şapalaklar mısın acıya? Merhamet edin size toykınamızdan, şaslarımızda barışımız bu gelipte oğul şapalak hoşum etler aslında. Sazlar aslında toykınamızdan gelin gibilerimizde çıkarıp salamız acıya merhamet. Merhaba dersler, gelin gönlümüzü barışımız bir gezge doykunamızdan kol şapalan hoşum etleri sazlar arasında çıkarıp salamı dersler, bakma. Kol şapalan hoşum etleri bolsun, bakma, gelin gönlümüzü.